Esta es la licuadora más potente del mundo, la cual van a poner a prueba con diferentes objetos. Primero fue una tabla de surf, vamos a ver su resultado. Pelotas de tenis, hasta un refrigerador fue introducido, vamos a ver. Lo que más me emocionó fue esa bola de boliche.